Hola a todos, bienvenidos de nuevo a mi canal. Hoy vamos a hacer un unboxing y un pequeño review del nuevo terminal de marca Xiaomi. En este caso tenemos el modelo Mi A1, el que viene con Android puro, que se llama Android One, que lo podemos ver ahí arriba a la izquierda en la caja. Y bueno, vamos a ver como siempre en la cajita un poquito. El lateral tenemos aquí Mi 1 Android One, la versión global, como podéis ver aquí, y la etiqueta está por dentro, bueno, debajo del plástico presentado. En este lateral igual, arriba nada, y aquí atrás tenemos las especificaciones. Por la primera vez que veo una caja que viene todo en inglés, digamos que no viene todo chino. Normalmente todos los móviles de Xiaomi vienen en chino. Pues ¿qué tenemos aquí? Tenemos una cámara dual, que una sirve para hacer zoom óptico dos veces, como en el caso del iPhone, el modelo Plus. Tenemos el Android puro, tenemos el Snapdragon 625, una pantalla de 5,5 de Full HD y poca cosa más. Las dos cámaras son de 12 megapíxeles y ya está. Y la versión esa la que he pedido es de color dorado, con 4 GB de almacenamiento y de 4 GB de RAM y 64 de almacenamiento. Este de aquí modelo me ha costado sobre unos 175 euros. Lo he conseguido en la página de Banggood. Os voy a dejar un enlace en la descripción. También hay otra en la página de Gearbest. Salía unos sobre 177, un par de eurillos más, pero bueno, en este caso preferiría comprármelo en esa página. Y bueno, vamos a abrir la caja a ver lo que tenemos dentro. Solo con cuidado, sin rajar nada. A ver, aquí. Abrimos el plastiquillo. A ver cómo se abre eso. Vale. A ver, la caja es distinta. Vale, aquí tenemos el logotipo Mi en naranja. Y aquí atrás no tenemos nada. Es la caja típica de Xiaomi ahora. Vale. Un lado, aquí tenemos el terminal. Muy bonito a primera vista. Vamos a dejarlo en un lado y vamos a ver lo que tenemos más en la caja. Bueno, tenemos una caja dentro de la caja. Muy bien, aquí tenemos el clip para quitar la bandejita de la tarjeta SIM. Aquí tenemos el manual de instrucciones en inglés. En este caso lo podemos utilizar, como podemos ver aquí, como dual SIM, o podemos usar como una tarjeta micro SD y una SIM, una nano SIM. Y todo en inglés. Me encanta, vale. Y vamos a ver lo que tenemos más en la cajita. Yo imagino que habrá que abrirlo por este lado. Bueno, por este lado también. Aquí tenemos el cargador, por una vez un cargador de Xiaomi con el conector europeo. A ver, ¿de cuánto es? Aquí tenemos un cargador de 5 voltios y 2 amperios. Es un cargador de fast charge. Muy bien. Quick charge o fast charge, algunos llaman a su manera. Y aquí tenemos el cablecito USB a micro USB. Y ya está, ya no tenemos nada más, como siempre sin auriculares. Y aquí, bueno, tenemos el terminal. Tenemos los botones táctiles en la parte baja del terminal. Aquí arriba tenemos el sensor de luz ambiente, la cámara y el altavoz. Así de primera vista me parece muchísimo al iPhone. Si hubieran puesto aquí un botoncito redondo, pues sería un iPhone totalmente. Y bueno, vamos a ver, en el costado derecho tenemos el volumen y abajo tenemos el botoncito de encender y apagar. Abajo tenemos lo que es el altavoz
el puerto tipo C, el cargador y el puerto de auriculares. Aquí tenemos lo que es el altavoz, ¿vale? El puerto de carga que es tipo C y el jack 3,5 con el micrófono justamente al lado. Menos mal que no quitaron el jack 3,5. Aquí en el lateral tenemos la bandejita para la tarjeta SIM y la tarjeta memoria. Y aquí arriba, por lo que veo, ha vuelto el puerto infrarrojo junto con otro micrófono. Y la parte trasera, pues ¿qué tenemos aquí? Un flash dual, por lo que veo el frío y el caliente, las dos cámaras y el lector de huellas justamente en el medio. El móvil sienta muy bien en la mano, es un poquito grande. Yo tengo la mano grande y para mí, a ver, no consigo llegar hasta el final, pero bueno. Y vamos a intentar encenderlo, a ver qué tal. Voy a intentar quitar el plastiquillo. Ya vemos que tiene un arranque distinto de los modelos anteriores. Bueno, los que traen el MIUI, mejor dicho. Y por lo que puedo ver, lleva como en todos los modelos Xiaomi el marquillo ese negro en los laterales. No sé si lo podéis apreciar, sí. Ahí. Casi todos los modelos de Xiaomi lo suelen traer. En la parte, en la versión negra no pasa nada, que no se ve tanto, pero en lo que es el modelo blanco canta muchísimo. A ver, en inglés, a ver si podemos cambiar a español. Aquí lo tenemos. España. Empecemos. Vamos a saltar. Vamos como nuevo. Continuar. Da igual lo que lo cambio. Omitir. Next. Listo. Bueno, y aquí lo tenemos. Android puro, muy bonito. A mí me encanta cómo viene con el Android puro. No viene, por lo que veo, no viene ninguna aplicación instalada china, la original de Xiaomi. Tenemos el Play Store preinstalado. Muy limpio, de verdad. Vamos a ver la versión que trae. Ahí ya vemos, lleva ya desde la caja el Android 7.1.2. Maravilloso. Y por lo que veo, los botones táctiles de aquí de abajo... Ah, sí. Creía que no estaban retroiluminados, pero sí están retroiluminados. Con la lucecita de que no se veía. Vamos a ver un poquito cómo funciona la cámara, que me gustaría ver muchísimo. A ver el zoom, cómo lo hacía. Por ejemplo, vamos a dejar aquí así en un costado el cargador y vamos a darle al zoom. Ahora vamos a sacar una foto a ver qué tal se ve. Un poquito borroso, yo creo que se ha desenfocado a la hora de sacar la foto. Vamos a sacar otra, enfocamos y sacamos la foto. Vamos a quitar la salida. Ahora, muy bien, perfecto. Pues muy bien, de verdad que me ha encantado el teléfono y es muy parecida, o digamos es la copia idéntica del modelo 5X, pero antes del 5X yo me compraría este de aquí, que el sistema operativo merece la pena, vaya. Y eso va a ser todo, muchísimas gracias por ver y ya nos vemos en el siguiente vídeo. Adiós.